Shibuku shandandidilo. Sura jama kumigawidi kuirarana ncheshe 29 ni jama kumigatatu 30 kupagwa kwa wanashe wa Yakobo. Pai weni akunnungu kutia Aliya wadiji wa kunyoregwa wabele wanashe na mbwa Rakeli wadiji wangadi uweleri. Aliya wakwete nzigo waweleshe mwanashe ni wabele Dina dia Ruben. Ni watiga akunnungu akuweni kudanda ula kwangu rano ngurimishirya kuti wankwangu shano nyeleje. Aliya wakwete roni nzigo pawaweleshe roni mwanashe juine watite pakuti akunnungu abikene kutindijwa kunyoregwa ambele roni aju ni digongo wawilarile Asimioni. Roni wakwete nzigo ni pawaweleshe roni mwanashe watite rano mberi jakwe wankwangu shano nyeleje digongo na apele wanashe watatu ni digongo wapele Dina dia Levi. Wakwete roni nzigo kane ni pawaweleshe roni mwanashe juine watite rano shinayamishile jakunnungu pele ni wapele Dina dia Yuda ni wajimishile kola wanashe. Pawai weni Rakeli kutingani wabaga Yakobo wanashe wakwete dumbo kwa dada wao. Rakeli watite kwa Yakobo. Mumbe wanashe kape na uneshimwe. Yakobo warakadishe ni watite. Kupelane ndi malo mwanungu. Wanekaririe kola wanashe. Rakeli wajanjile. Apa adia bila kapolo jwangu. Bonegane nao kutinkole nao wanashe malo mwangune. Kumila mwawele nombene mpaka ngole ulongu. Ni digongo wele wabela Yakobo abila kabolo jwao mwankwao. Wele ni waonegene nao. Abila wakwete nzigo ni waweleshe mwanashe. Pele Rakeli ni watiti. Nungu andendele yambone na kubikene kuomba kwangu. Ni digongo wabele Dina dia Dani. Abila kabolo jwa Rakeli wakwete roni nzigo ni wabela Yakobo mwanashe jwa Yidi ni watite Rakeli. Na kwete umenya niwe kulungwa ni dada wangu ni mwinile ni digongo wawilarile Naftali. Pele paji mishila Aliya kola wanashe wajigela Zilpa kabolo jwao kwa ba Yakobo mwankwao. Zilpa kabolo jwa Aliya wabela Yakobo mwanashe jumo. Pele ni watita Aliya. Upile shiwe kulungwa uu. Ni digongo wawilarile Agadi. Zilpa kabolo jwa Aliya wabele roni ya Yakobo mwanashe juine. Aliya ni walapile. Ni ndijwa kurangalala. Asha kongo shajileje utine ndijwa kurangalala. Ni digongo wampele Dina dia Zer. Pele munda ijagungula tidigu Ruben wabite humigunda. Ni wairimene induwa ine yakwe yakamushiri asha kongwe kola uwelesi. Ni wajigadile Aliya mama wao. Pele Rakeli watite kwa Aliya. Mumbe induwa ine yakwe ya mwana gwenu. Na mbowele wajanjile. Gana inkwana hurumula wankwangu. Shinrumule nombe induwa yaishe nayo mwanangu. Pele Rakeli watite. Yakobo shaonegane nomwe ashinoshilo shino. Kushenganya ni nduwa yajigele mwana gwenu. Paula Yakobo kumigunda diela digulo dila Aliya watiorile kuja kurimangana nao. Ni watirile. Lelo mweshi mbonegane niune. Digongo ne rumile lele luralo ni nduwa ya mwanangu. Nishele shilosho wele waonegene nao. Nungu wabike na Aliya wele ni wakwete nzigo. Ni wabela Yakobo mwanashe jwanrano. Aliya ni watite. Nungu ambele mbote kwa wankwangu kabolo jwangu. Ni digongo wabele Dina dia Isakar. Aliya wakwete roni nzigo ni wabela Yakobo mwanashe jwanrana jumu. Aliya ni watite. Nungu ambele ntuka ni ubile we kulungwa. Rano wankwangu shano nderiyejeshe nene. Ananga anabele wanashinrana jumu. Ni digongo wabele Dina dia Zebuloni. Munda ijine jakwe wele waweleshe jwankongwe ni wawilarile Adina.
Pele Nnungu wakumbushila Rakeli. Nnungu wakupikene kuomba kwao ni wapele uweleri. Wele wakwete nrigo ni waeleshe mwanashi. Ni watite. Nnungu andioririe roni ryangu. Ni wapele dina dia yurubu. Ni watite kuti. Aku Nnungu anyonjeshere roni mwanashe juine.